nagu ma ka seinad eksis ja pressikas ütlen, et ma ei defineeri seda igavust lõpuni, sest ma arvan, et igavuse vorme on väga palju. Ma arvan, et see on see, kui sa oled suvel rannal ja sul raamat on läbi saanud või kui sa laod puid riita ja sa teed seda ühte jubedat mõtetud tegevust mingisugune viis rummi järjest ja sa oled lihtsalt, see on tegelikult, ma arvan, et kõige võibolla kõige olulisem selle igavus võibolla see ongi see nagu see ise endaga olek, et jube kehv on siis, kui igav on koos teistega, et siis sa ei saa nagu mitte midagi teha, et siis sa pead, siis on lihtsalt igav, siis on see vastik igavus, sa pead nagu olema valmis reageerima, aga samas on nagu jubedalt igav. Aga kui sa oled üksinde, siis sul on tegelikult meeletu vabadus. Sa võid kõigest mõelda. Sa võid lihtsalt nautida seda, et üheks hetkeks on, ei pea kella vaatama. Ja me seda tegelikult ju oskame järjest vähem tänapäeva ühiskonnas. Et võibolla mina veel ei taju seda nii täpselt, et mul ikkagi on lapsepõlvest säilinud see oskus igavleda ja seal igavuses leida mingid asju. Aga ma arvan, et see oskus on tegelikult üha vähenev, sellepärast, et lihtsalt ei eksisteeri seda hetke, kui sul ei oleks midagi teha. Et sul on see ühendusmaailmaga kogu aeg taskus, sul ei ole sellist aega, kus televiisorist ei tuleks midagi. Ma arvan, et võibolla kõige suurem asi, mida lastele saab võtta. Ma proovisin kõigile kunstnikele seletada, et ma tegelikult ei arva, et nende teosed igavad on. Et vahete vahel lihtsalt sa kuraatorina käitud niimoodi, et sa leiad mingisuguse kinnis idee ja sa hakkad seda otsima kusagilt. Ja sa võid olla tegelikult ainus, kes selle sealt kusagilt teosest üles leiab. Aga samas mul meeldib, kui vaataja saab tulla ja hakata ka otsima seda, mis võibolla seal teoses on, mida ma loodetavasti ei ole nagu päriselt ette kujutanud, et võibolla seal on midagi räägitud sellest igavusest. Aga loomulikult ma ei usu, et keegi looja tahaks öelda, et tema loodu kohta öeldakse, et see on igav. Ma ei oska öelda, et kas ma tahaksin et selle näituse kohta öeldakse, et see on igav. Ma pigem loodaks, et kui vaatajal tekib küsimus millegi kohta, et võibolla miski pole igav või ta ei leia seda, kus see igavus kusagil mingis teoses sees võiks olla, et siis võibolla tuleks lihtsalt natukene istuda, mitte midagi teha ja mõelda. Et võibolla siis leiab selle üles, aga võibolla ei leia.